Anai dah, teng. Đây này. 65 năm ở xa nhà, xa quê hương. Hôm nay có cơ hội được qua bên này. Người nhà và người thân rất là đông, đầy đủ. Đây này. Đây là vé máy bay. Anai, tơkăt tơkeng anai. Anai ƀing arăng nao anai. Vivian. Vivian qua đón ông bà. Hrơi tŭ ană yă Việt Nam. Yeah. Anai, anai. Ƀing ñu hlăk tơguan či đon ană ƀing tih rai. Mơ̆ lah kâo ngă. Anai ƀing đàn ông tập hợp anai, ƀing rơkơi anai, hlăk hlăk tập hợp. Anai, anai, ană tơhan Osama bin Laden anai tih. Lăng hăng đôč. Where he go? What do you mean? Rồi, rồi. Coi, có coi. Bà con xin chào mọi người ha. Aduh, có em mới. Rồi, lăng hơi. Lấy thơ nạ nè. Nó mới dia, rơtŭ mơ̆, rơtŭ mĕ arăng. Anai dia pơ ană čar Mi nổi tiếng anai. Tih, tih. Tih kah ba čô ƀing tih lŏ tih. Anai mĕ pia rai čar kơ Việt Nam. Rơtŭ, rơtŭ Việt Nam. Hlăk tơguan anai anai. Anai ƀă ƀiă troh lĕ mơ̆. Kâo pô, pô, pô. Kâo pô. Hơkrŏ kơ bơnai. Kơ kuai đơ, kơ kuai, anŭn, kơ kuai mơ̆. Tơlơi mơai ƀing ñu hmâo phim, hmâo pran mơai. Hơi, kơ̆t ƀing rai ngă pơ anai? Rai ngui. Rai tŭ tơdăm. Aduh, rai čuă tơdăm. Ƀu anai, anai đặc biệt ƀing ñu hmâo pơngia. Hơi, hơi, ih hmâo pơngia hlơi čơtăng hă? Tăng kơ ñu anai. Aduh, arăng pơkuar mơai arăng tih hơi lăng hơi. Tih mơai hơi. Hrơi hrơi tŭ ah. Hrơi tŭ ƀing ai čĕč, yă čĕč. 15 thŭn lă kă ƀuh, đe ƀuh, đe thơ pô ñu. Ană ñu hia mă thơ tơ ñu hia. Kơ leh thùng bia. Pih kơ ƀing mơ̆ng anai, săk thùng bia tơ ñu ƀu thâo hia. Ñu đô mă. Abih čom anai, hơpŭ ia ta sư, anŭn yơh. Mơ̆ tơlơi pơhiăp mơ̆ dŏ? Tŭ tơm tlâo ih. Lăng ră anai kâo čŏp ngă rup. Dŏ, ngă pă. Mơ̆ ƀai ră ruai mơ̆ dŏ. Mơ̆ pran mơ̆. Mơ̆ pran tơ̆ ƀu thâo. Mơ̆ ƀu bloh ta pơhiăp. Kalah. Brang. Anai sang anŏ sĭt anŭn. Anai Eva. Anai mă Eva. Anai, ƀô̆ mơta rơngot anai yơh. Lum yơh. Đa neh, đa ƀôn, đa wia, hrơi tơguan. Anai sân bay arăng lĕ National Rally. Prong ti. Anai, hrơi tŭ anai. Người, arăng laĭ mơnuih đặc biệt. Ƀu tui laĭ kơ arăng lăng thâo mơ̆ kơ plei thơ. Anai lah čan sa kơđeh. Savage on the beat. Ui, ta kơtăp kơ yă tha, lĕ pô trŭn. Tơ kơtăp kơ yă tha. Kơtăp lŏn. Bai, ơi, anŭn tŭ tơ̆ng krah lah. Đi, đi. Tơƀuh lah kamera anŭn tơƀuh. Rut, yă tha tơngan rut. Kơtô, yă tha anai. Arăng tơglung, sĭt tơƀuh. Adi, adi, ñu rai adi. Adi, adi. Adi. Dih lah. Čăt Akaki lĕ dih. Dih. Ră, dih. Ulang, oh, ulang. Oh. Dih, ră. Oh. Oh, dih, dih, dih. Hey, where's my people? Aduh, lơlơ ƀing ih lăng pô. Tăt mơ̆n. Ôh, mơ̆ weh. Hă? Ƀing weh si Trung Quốc. Truh pai ơi. Ƀing Yuan năm tơ kuan. Ƀing truh hơnă lĕ. Dơi kơ. Dơi. Năng teh ñu pon mơ̆ kơ ya. Đi đi kơ pơrthê. Tơdah đuaĭ anŭn anŭn, hŏ kơ yŭt lĕ đeng ñu đi pơrthê. Kơ yơr tơngan lơi. Tơ phải thả gương gương. Mi mơ̆ tih hơdăt. Yă anai kơ tơguan mai mơ̆ lĕ kơ anai, tơguan arăng. Bai. Kơ anai, mơ̆ng anai lĕ mơ̆ kơ anai. Khul kơ arăng. Sa arăng. Trut sa hai. Ƀing neh wia tơguan anai. Ƀu hmâo pran tah, luč liên lạc lĕ ƀing, mất tích lĕ ƀing anai, rơngot mai ƀing anai. Prăk kơ pran. Luč mơ̆ng sân tơpar lĕ ƀing anai. Ƀă ñu. Anai ană či laĭ ană đặc biệt anai rŏ, kơ thŏng ƀing ñu truh anai. Ană mơnơ̆ng ñu anai ană. Hlâo kơ thŏng leh truh hăng pao, pao ñu luč leh. Ini. Bi ako acu. Anŭn lah čem sa kơđeh hă. Plai klơ ŏng anŭn, đu ŏng anai. Ŏng čang pô anŭn, pô gơ̆ anŭn ƀai ta mă gơ̆ anŭn. Sa anŏ lăng hŏk. Anai lĕ thành viên trong gia đình tơguan. Hát tiểu đoàn đội meh rai. Čơrê tŭ anai dua čô. Ơ, đôč yơh. Pơrtăk, pơrtăk tih. Đi, đi, rai yơh. Arăng pĕt. Kơ lah ƀing hồi hộp ai ƀing anai grăp lăng. Pơrmăk, pơrmăk. Kơ lah pơrmăk ƀing anai tơ lăng. Tuh, mă wa kah wĕ si. Ană truh leh, pĕh amung leh, luč mơ̆ng sĭt tơpă. Čơkơi ñĕt ngai ƀu lăng. Ƀuh yă anai lah, čem sa kơ. Anai săn wai săn tơpă, hlơi mŭt mŭt, hlơi nao, hlơi wĭt wĭt. Ih trŭt ih tơguan, tơ ih kơtruh tơ măng ih tơguan, anŭn mơnuih nao mă ih. 15 thŭn. Yuan, Yuan.